Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya akan berkongsi pula dengan salah satu strategi yang amat mudah untuk kita gunakan. Dan strategi ini saya pun sentiasa menggunakannya. Yang mana kita hendaklah mengenal pasti terlebih dahulu di mana support dan resistance pada sesuatu saham tersebut. Ini adalah amat penting untuk kita melihat support dan resistance ini ataupun lantai dia dan juga dia punya ceiling ataupun dia punya bumbung lah. Jadi biasanya saham yang baik untuk kita pilih ialah saham yang mampu menembusi bumbung tersebut ataupun ruang rintangan ataupun lebih dikenali sebagai resistance. Dan bila saham membuat kenaikan untuk menembusi bumbung ini ataupun ruang resistance ini, kita juga ingin melihat bahawa volume juga memainkan peranan penting, dan kedua-dua faktor ini amat penting, iaitu price action ataupun pergerakan harga, dan volume mestilah mempunyai satu kesepakatan ataupun satu elemen untuk naik ke atas. Jika salah satu daripada komponen ini tidak sehaluan, tidak sepakat, maka ianya mungkin akan mengurangkan potensi pergerakan harga tersebut untuk terus naik. Jadi mari kita saksikan, kita lihat sebagai salah satu contoh dengan bagaimana kita menggunakan strategi ataupun teknik support dan resistance ini untuk kita membuat perdagangan di dalam mana-mana juga saham ataupun instrumen kewangan, ya. Alright. Sebagai contoh, kita melihat digital turbine ataupun stock ticket, ya, APPS, ya. Dan perlu diingat, saya biasanya menggunakan daily chart dan saya tidak menggunakan any chart yang di bawah daripada daily chart untuk membuat swing trading ataupun position trading. Tetapi kalau saya nak membuat day trading, of course saya akan menggunakan time frame chart yang lebih rendah daripada daily chart. Okey, seperti yang dapat kita lihat di sini, terlebih dahulu kita hendaklah melihat dan mengenal pasti di mana support dan resistance. Dan untuk mengenal pasti support dan resistance, ianya amat mudah. Of course, bagi yang baru, hendaklah mempelajari dan mempraktikan macam mana kita hendak melihat support dan resistance. Yang paling senang untuk kita lihat ialah di mana harga tersebut membuat perhentian, sama ada naik ke atas ataupun ke bawah. Yang dapat kita lihat di sini, price action tersebut seperti yang dapat kita lihat di awal chart ini. Chart ini untuk apps ini dia mempunyai support kat di sinilah, ruang di sanalah, dan kemudian ia membuat kenaikan, lepas itu membuat perhentian di sini, dan di sana dikira sebagai resistance. Dan support dan resistance ini perlu kita lukis dari masa ke semasa, kita perlu update lah dari masa ke semasa lah. Ya, seperti yang dapat kita lihat di sini, there is another resistance yang dibuat di sini. Okay, kita lukis saja. So that is the other resistance. Dan of course, selepas kita membuat the first resistance di sini, of course di sini Anda membuat rintangan, bukan support, ya, support. Ya, di sini dia punya lantai kat sini, ya. Kita dapat lihat di sini harga tersebut cuba untuk turun ke bawah, lepas itu membuat tindak berhenti dan membuat tindak balas untuk kembali semula ke atas. So di sana juga boleh dilukis sebagai dia punya support, okey, sebagai dia punya support. Dan kalau tuan-tuan perhatikan, tuan-tuan dan puan-puan perhatikan, bila sahaja harga ini membuat kenaikan ataupun memecah ruang rintangan, kita mesti memastikan bahawa volume juga mesti membuat kenaikan. Seperti apa yang berlaku di sini, volume ini tidak ada, ya,
tidak sekuat apa yang kita kehendakilah. Sepatutnya bila dia membuat pecahan resistant ataupun bumi ini, sepatutnya volume juga mempunyai volume yang lebih tinggi lah daripada hari yang sebelumnya. Dan biasanya kalau ini berlaku, saya tidak akan membuat sebarang tindakan untuk membuat pembelian. Saya mau memilih price action tersebut ataupun pergerakan harga tersebut membuat kenaikan beserta dan ataupun diiringi dengan volume. Apa yang dapat kita lihat di sini, volume di sini pun kurang daripada hari yang sebelumnya. Jadi saya biasanya akan ignore lah, ignore untuk membuat pembelian at that time lah. Jadi saya akan membuat lagi, menunggu lagi untuk melihat di mana lagi harga ini, pergerakan harga ini membuat kenaikan seterusnya. Of course, selepas beberapa hari dia membuat gap up dan seterusnya membuat kenaikan semula. Dan dari sana saya akan melihat, akan memperhatikan di mana harga ini akan membuat perhentian naik ke atas. Yang dapat saya dilihat di sini, pergerakan harga ini membuat perhentian di sini untuk terus naik ke atas, dan kemudian dia buat perhentian dan kemudian kembali semula membuat kenaikan, dan di sinilah the next support, ya, the next support. Okay. Dan bila saya hendak membuat pembelian kembali, saya ingin melihat at that time pergerakan harga tersebut disusuli juga dengan kenaikan volume. Seperti yang dapat kita lihat di sini, harga ini memecah ruang rintangan ataupun bumbung, dan kemudian at the same time volume mula naik ke atas. Dan di sanalah biasanya saya akan membuat pembelian terhadap saham tersebut. Okay? Biasanya saya akan, kalau saya sudah masuk, akan membuat entry at that time, biasanya support ini akan menjadi sebagai saya punya cut loss level lah, ataupun cut loss level ataupun stop loss level. Okay? Dan biasanya saya akan membuat take profit biasanya 3 times ataupun at least sekurang-kurangnya 2 kali ganda daripada level of stop loss apa yang ada di sini inilah. Okey, kalau sekiranya stop loss di sini ni, measurement yang selalu saya gunakan mudah saja, saya hanya menyukat, ya, menggunakan the red line ini. Okey. Okay. Ini kadar je, ya. Sekurang-kurangnya 2 kali ganda lah. Okay. Right. Sekurang-kurangnya salah pula. Sekurang-kurangnya 2 kali ganda daripada entry price tersebut, ya. Itu yang biasanya saya gunakan lah. Okay. Okay, this is the first one. Dan kemudian saya akan tambah lagi sehingga dia mencapai 2 times lah the price. Okay, 2 times the price. Jadi maknanya my take profit level will be at around that price lah. Okay, around this price, which is about $47.07 ataupun $47 lah. That is twice, sekurang-kurangnya twice ataupun 2 kali ganda daripada the amount ataupun jumlah stop loss. Tetapi lebih saya suka kalau dia 3 kali ganda daripada the amount ataupun jumlah stop loss, which is around this level lah. Okay, around this level, which is about di sini, which is about $55 lah. Dan biasanya saya akan membuat take profit bila dia telah mencapai at least 3 kali ganda daripada jumlah stop loss ataupun risiko kerugian, ya, risiko kerugian. So saya mau melihat reward keuntungan tersebut sekurang-kurangnya 2 kali ganda daripada risiko kerugian, tetapi lebih baik, lebih optimal untuk kita mengambil keuntungan pada kadar 3 kali ganda daripada risiko kerugian. Okay? Jadi begitulah saya membuat perdagangan dalam saham. Ianya amat mudah.
Dan kalau tuan-tuan dan puan-puan perhatikan, all these thing, apa yang saya gunakan ini cuma teknik breakout system, tetapi yang penting kita mesti mengenal pasti support dan resistance, dan kita perhatikan juga pergerakan harga hendaklah disusuli dengan volume, ya. Itu yang amat penting. Okey, itu yang amat penting, ya. Itulah sebenarnya yang lebih utama untuk kita lihat di dalam pergerakan harga ini dalam perdagangan, membuat perdagangan di pasaran saham. Okey. Jadi itu saya perkongsian saya untuk hari ini, dan insya-Allah saya akan berkongsi lagi untuk teknik-teknik ataupun update segala apa yang saya hendak kongsikan nanti mengenai dengan pasaran saham ini, dan macam mana kita hendak berjaya di dalam berdagang di dalam saham, ya. Bukan saja di Wall Street, tapi di mana-mana juga pasaran saham. Sampai berjumpa lagi di masa yang akan datang. Sekian, terima kasih dan assalamualaikum.